Nā, e te iwi hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ka whakawhiti atu tātou i nāianei ki te māngai mō te waiariki ki Te Ururoa Flavell kei tō mātou tari i Rotorua nui a Kahu Matamomoe. Tēnā koe, Te Ururoa. Kia ora rā, Scotty. Kei te tino tautokohia te pire a Rāhui Kātene. Ō whakaaro? Āe rā hoki, ko tēnei o ngā pire i tipu ake ai i roto i ngā whakaaro o te Pāti Māori tō mātou taenga me kī ki tēnei Pāremata, ka mutu kua āhua whānakohia e te Reipa i ngā rā tata kua hipa ake, ā, he whakaaro nō rā nō mātou kia whakamāmā i te āhuatanga o te tāke, o te pikinga o te tāke, nō reira kei te tino tautoko ake ko tā Rāhui e whakatakoto nei ki mua i te aroro o te Whare Pāremata ā koake nei. Mm. Ka puta rānei te ihu o tēnei pire i tana pānuitanga tuatahi i roto i te Whare Pāremata? He pātai pai tērā i tēnei wā, ā, nā runga i te whakaaetanga o te Reipa me ngā kākāriki, ā, otirā, a mātou tokorima, Ā, he wawata nō mātou ka eke ki tērā taumata, engari ko te mate kē, ā, ki te kore te Act, ā, rāua ko te Nāhinara e tautoko mai ka kore kite, ā, me, ka kore ia e whai tōna huarahi ki tōna taumata. Ā, nō reira, ā, ko tā mātou, ko te mate kē kua oti kē i a Wiremu English te, te kōrero, ā, mō ngā tāke, ngā momo tāke i roto i te Whare Pāremata, te āhua nei, ā, ka kore e aro mai ki tō mātou pire. Mm. Me te aha kāre a Peter Dunne i te tautoko i te pire nei, nē rā, ehara tērā i te tīmatanga pai? Ā, koia, ā, koia, eng, ahakoa tērā, ko ia i tōna kotahi, ko te mate kē, ko te, me kī, ko ngā rōpū āhua nui ake i a ia, ā, ko tāna mai, ā, minita mō, me kī, mō te moni, he, he pānga nō rā tāna ki te, ki te minitatanga mō te moni, ā, ko tā, ko tāna kē, ko te kimi moni hei āwhina, hei utu i ngā nama o te kāwanatanga. Ā, nō reira, ka kore pea tērā e aro mai, ana ko rongo tāua i te āhuatanga o tana kōrero ki a Kīngi i te ahiahi nei, ā, nō reira, ā, he huarahi, he, he ara tāpokopoko kei mua i te pire nei. Mm. Te Ururoa, e tautoko ana koe i te karanga a Hone Harawira kia tū a Buck Shelford ki te tūranga o Andy Hayden, arā, hei kanohi mō Aotearoa ki te whakataetae whutupōro mō te Ipu o te Ao a tērā tau? Āe, oh, kei te harikoa kua puta tērā, ā, tērā tāngata a Hayden nā runga i te āhuatanga o āna kōrero i ngā wiki kua hipa ake, arā, kua puta anō rā tana, ā, whakawhiu, ā, i ētahi atu inā tata nei nō reira kua, ka pai tērā kua, kua puta tērā, ā, engari ka pātaia te pātai mā wai tōna tūranga e whakakīkī, e, ka, ki a mātou kāore he tā, ā, arā noa atu nā Māori, Pēnei a Waka Nathan, a Zinzan Brooke mā, ngā Māori kua, kua eke ki tērā taumata. Engari, mō te kanohi o te ao Māori i roto i ngā mahi whutupaoro, kāore he tangata i tua atu o Buck, me te mōhio anō hoki, nō tāua anō rā, nō roto i a, i a tāua o Te Arawa tērā tangata. Mm. Me te kura o Western Heights, nē rā e hoa, tērā, tō tērā tāua kōrero kura. tērā. E hoa, Kāre tētahi Māori kotahi i tohua i te tīmatanga ake o ēnei whiriwhiringa nei mō tētahi kanohi mō tātou ki te whutupōro o te ao, hei āhea rawa tātou te iwi Māori uru atu ai ki ngā whakaaro o ngā Pākehā o tēnei whenua? Kei a koe te kotahi haora ki te wānanga i tērā take, e hoa, he, he, he uauatanga anō rā, E tika ana tāu. Ko tā mātou i tēnei, i ngā wiki kua hipa ake, ko te whakatakoto i ērā momo kōrero ki mua i te aro o te Pirimia, otirā ki mua i te aro o te Minita mō te Whutupaoro, a Murray McCully, engari auare ake, kāore i tino kite i te whakatinanatanga o te moemoeā. Ko te tūmanako ia nā runga i te putanga o tēnā tangata, a Ernie Hayden, ka whai wāhi tāua, hei kanohi mō te Kapu o te Ao, ehara i te mea ka Tīmata mai, mutu mai tāu kaupapa i reira, engari me kī he tuatahitanga tērā, ā, ā te wā pea, ā, ka, me kī ka āta wetewetengia te hōhonutanga o tērā kaupapa i whakatakotohia mai ai e koe ki mua i te aro o te motu. Tino pai e hoa, pai tonu te korero ki a koe Tūruroa, tēna rā koe. Kia ora rā.